Cwm. Ymunwch â ni eto'n osafori tan hynny, os da. Ac mi fydd heddiw nosyfori am 5 munud i 7, ac yn dilyn am 20 munud wedi 7, penod arall o hanes trigolion Cwm Deri. Ond rwan rhaglen arall yn y gyfres Dylanwadau a ddarlledwyd gyntaf yn y 60au cynnar. Mae Urdd Gobaith Cymru yn dathlu 20 pen blwydd.